Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Sanmdi le 22 Novanm 2025. Nou konmans sa bilten avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, Unit Lentelizans Finansyel, FIU, i ankouraz tou bann partenarya pour vin fer lanrezistreman beneficial owner e reste an konformite avek zot lobligasyon. Etidyan sorti dan diferan lekol in resevwar pri pour zot partisipasyon dan en seri aktivite ki Minister responsab pour tourizm in organize anba progranm Lospitalite Lafyerte Sesel. Bann ansenyan Franse isi i komemor Lazournen Enternasyonal Ansenyan Franse dan en lanbyans mizikal ek rekonpans. Touzour dan bilten, nouvo donasyon i antre pour kontribye anver proze annan en lospis Praslin. Nou pas aprezan lo bann detay. Unit Lentelizans Finansyel, FIU, in sansibiliz bann partener ki pe fer biznes lo zot lobligasyon anba lalwa Beneficial Ownership. Sa sansibilizasyon in fer pandan 3 zour, Zedi ziska ozordi. Premye 2 zour in fer lo Mahé e trwazyenm zour in fer lo Praslin e La Digue. Unit Lentelizans Finansyel i fer en kantite sansibilizasyon avek lasosyasyon ek lakonpannyen konsernan lalwa Beneficial Ownership. Sa unit pe aprezan edik bann partener pour reste an konformite avek sa lalwa. Pour zot kapab idantifye zot beneficial owner, sa i sa dimoun ki propriyeter ou kontrol en antite legal parey en lakonpannyen oubyen en laranzman parey en partenarya kot de ou plis endividi i zwenn ansanm dan en lagreman pour zot fer biznes. Bezwen kapab etabli ki dan ka partenarya ou enn sa partner ladan, premyerman pour zot annan en rezis ki detay tou bann lenformasyon bann endividi ki bann beneficial owners dan zot partenarya. E segonnman osi tou, sa i en rezis ki ganny maintain avek zot, avek sa ki nou dir bann resident agent. E osi enportan, i annan lobligasyon pour zot file sa bann lenformasyon avek FIU lo en platform nimerik pour ki sa lenformasyon i ganny kite santralman. Pour anrezistre sa partenarya, ou bezwen sertifika biznes ek ou kart idantite. Apre sa lanrezistreman, ou kapab anrezistre bann beneficial owner. Lenformasyon ki zot bezwen annan i enkli kart idantite bann beneficial owners, zot nasyonalite ek ladres. I annan lanmann pour bann lasosyasyon ek lakonpannyen ki pa an konformite avek sa lalwa, e sa i deza an plas. Dapre Msye Rampal, pou osi annan lanmann pour bann partenarya ki pa an konformite avek sa lalwa. Sa lalwa in vin an plas an 2020, kot sa lobligasyon pour annan sa bann lenformasyon, pour kit sa bann lenformasyon e pour comply avek sa bann lenformasyon, i ti an plas. E la nou pe koz nou an 2025, nou'n fer tou sa ki nou kapab. E i still popilasyon in comply avek sa lobligasyon i ase ba. Now in ariv sa peryod letan kot nou'n fer maksimonm ki nou kapab fer pour nou siporte, me now nou bezwen konmans enpoz bann fines. E sa i en keksoz ki'n fini konmanse depi sa lannen. E nou dan prosedir ki nou pe enpoze. Me selman, par kont, ler i vin lo kote partenarya, partenarya nou pa ankor konmans avek enforcement, akoz nou pe konmans sa legzersis avek zot now ki nou pe siport zot, donn zot sa soutyen pour zot kapab comply. E sertennman pou ariv en pwen kot zot osi tou nou a annan nesesite pour nou enforce on a case by case basis, nou pou bezwen enpoz bann fines neseser. Pour plis lenformasyon lo lanrezistreman beneficial owner, manm piblik i kapab kontakte biro FIU. Etidyan sorti dan plizyer lekol primer ek segonder in resevwar pri trwazyenm edisyon Lospitalite Tourism Club Award. Zot in ganny rekonpanse pour zot lakonplisman e kontribisyon pandan en seri aktivite ki form parti progranm Lospitalite Lafyerte Sesel. Seremoni prezantasyon pri ti fer dan prezans Minis pour Tourizm e Minis pour Ledikasyon, parmi lezot o zofisye. Sa seremoni in rekonpans bann partisipan ki ti pli remarkab pour bann manm ziri, kot zot in rekonnet zefor, pasyon ek kreativite bann partisipan dan sa konpetisyon, tel ki tour guiding, fer mocktail, prepar latab pour en repa e plizyer ankor. Craig Mondon, en etidyan S3 sorti lekol segonder Anse Royale, in ganny rekonpanse konman etidyan ki'n ganny pli o pwen lo nivo endividyel dan konpetisyon quiz lo nivo segonder. Santiman fyer, ti fer pour mon lekol osi, lekol Anse Royale. Dan quiz tourism, mon'n aprann bann diferan landrwa lo Mahé, Sesel. Mon'n aprann bann lotel e osi bann marine parks, toudswit. Fer mon konn plis keksoz lo tourism e ki mon kapab ed kliyan e lezot pais kliyan Seselwa osi ki bezwen led dan bann lezot zafer tourism. Son lekol in osi sorti konman meyer lo nivo segonder, e pour sa, lekol segonder Anse Royale in ganny adopte par Mango House Seychelles, LXR Hotels and Resorts. Sa i en linisyativ kot en antite touristik i adopte en lekol e i donn sipor e menm osi formasyon pour lekip tourizm sa lekol. Dan kategori primer, lekol primer Anse Etoile ki'n sorti konman meyer e li'n ganny adopte par Hilton Seychelles La Brise Resort and Spa. Andrea Ladouceur, en etidyan lekol primer Anse Etoile, i osi meyer endividi dan konpetisyon fer mocktail. It was really tough. I was nervous and I didn't really think that I would be this far. And I thought we were going to win, like, third or second place, but first place is, like, really overwhelming for me. I learned about new mocktails. I've never thought about having this practice in mocktails, and I've learned new things like juices and how to mix really good ingredients. Jasmine Philoe, en etidyan sorti lekol primer Grand Anse Mahé, i meyer partisipan endividyel pour de konpetisyon lo nivo primer. Sa i konpetisyon quiz e konpetisyon public speaking, ki li i en nouvo kategori dan sa progranm. I annan keksoz ki manrmay ou la i kapab fer pour kontribye dan lendistri tourizm? Wi, zot kapab, parey, zot be confident, like, la konmela, konmans koze, konmans partisipe dan bann keksoz tourizm, so nou kapab kit nou pei vivan. Avan mon ti en pe shy, mon ti pe tranble, apre mon be myself, mon koze, prezan in fer mon be at ease. An tou, ti annan 20 lekol primer ek 12 lekol segonder ki'n partisip dan sa konpetisyon anba progranm Lospitalite Tourism Club dan bann lekol. E touzour an sa ki konsern lendistri tourizm, katriyenm edisyon Lospitalite pe fer an se moman kot lotel Savoy Resort and Spa Beau Vallon. Sa levennman i selebre lekselans e tre o nivo servis dan lendistri tourizm. Sa award i rekonnet dedikasyon, inovasyon ek langazman avek servis ki bann biznes ki atas gran valer avek en nivo standar dan lospitalite e i fer atraver sa sekter. Nou zournalis Marie-Andrée Asba i Savoy an se moman e pou donn nou en pe plis detay lo ki pe arive kot sa seremoni. Bonswar, nou isi kot lotel Savoy and Spa, kot Departman Tourizm in organiz katriyenm edisyon Award Lospitalite Lafyerte Sesel pour 2025, kot bann biznes dan sekter tourizm, me osi bann travayer i ganny rekonpanse pour zot servis e travay ekselan pandan sa lannen 2025. Prezan kot seremoni i Prezidan Patrick Herminie e Premyer Dam Véronique Herminie, i osi annan bann minis e byensir i annan bann responsab bann biznes, bann letablisman touristik ki'n fer sa zefor an plis pour sa award 2025 ki prezan zot osi. E avek nou, nou annan Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ki li i pou eksplik nou en pti pe plis ki sa seremoni i vedir, e osi si i annan en amelyorasyon, si ou kapab dir, depi premye edisyon ziska sa enn la 2025. Bonswar. Alors, PS Francis, seremoni award pour 2025. Alors, ki mannyer ou'n vwar depi sa premye edisyon ziska sa enn la, 2025? Nou'n war tou le kat edisyon, nou ganny nouvo partisipan toulezan ki anrezistre pour partisipe, ki sa i vreman ankourazan, akoz i montre pour dir de plizanpli bann diferan biznes dan lendistri touris i vin pli konsyan ki i annan sa progranm e zot anvi partisip ladan, pa zis pour win, me rezondet pli gran se ki nou anvi kiltiv en kiltir donn bon servis dan lendistri. E ler zot partisip ladan, i donn zot sa sans pour zot konnen ki mannyer zot pe perform an term zot servis, konnen ki zot pe fer byen, petet ki bann landrwa ki demann amelyorasyon. So, pour mwan, sa progranm i plis ki en konpetisyon, i plis ki vin dan en sware pour vin pran en pri, premye, dezyenm, trwazyenm. Tou dimoun ki alafen di zour i anrezistre, i en ganyan dan en fason ou en lot. E byento 2026, alors ki mannyer ou pe vwar sa kominikasyon avek bann biznes e osi bann biznes avek zot bann travayer ki osi donn sa servis pour sa lannen ki pe vini? Nou pou entansifye en pti pe plis kominikasyon akoz nou ti a kontan, anfet, ganny en pe plis biznes pour nou senkyenm edisyon. Me selman mon ti a kontan dir manm piblik deor osi tou la, sirtou bann biznes ki pe ekoute, ki en kantite fwa zot in dir petet sa i devret ganny roll out lo en nivo en pti pe pli gran dan lendistri, dan plas anrezistre kot nou konmans evalye servis lo en nivo nasyonal. I pou vini, i pou vini avek letan. Pour le moman nou ankor pe fer li lo baz anrezistre, me selman nou ti a kontan ki parey nou evalye en biznes lo son bann laspe fizik pour li ganny son license, me osi nou ti a kontan ki evantyelman nou kapab evalye zot osi lo zot laspe servis tou aktivite dan lendistri. Me pour le moman la, i pou reste lo baz rezistrasyon atraver sa progranm, e nou ti a kontan kontinyen ankouraz bann biznes pour vin anrezistre, pour zot servis kapab ganny evalye, akoz i pou deservi zot pour zot konnen kote zot bezwen amelyorasyon. Mersi bokou, PS. Mersi bokou. E sa ti PS pour Tourizm, Sherilyn Francis, lo sa seremoni prezantasyon award Lospitalite Lafyerte Sesel. Nou retourn zot dan studio Hermitage. E vwala, zot ti pe swiv nou zournalis Marie-Andrée ki ti an direk kot katriyenm seremoni Lospitalite Lafyerte Sesel, Savoy, kot in ganny sans interview Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Sherilyn Francis. Nou kontinyen nou bilten. Bann ansenyan Franse sorti dan bann lekol atraver pei in zwenn ansanm ozordi bomaten pour selebrasyon ofisyel Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan Langaz Franse. Tenm sa lazournen sa lannen i Sante, Zwe, Ansenny Frankofoni atraver lanmizik. Se atraver sa tenm ki zot in met lanbyans pour en seremoni vibran e emosyonnel. Plizyer dizenn ansenyan, etidyan e bann lezot envite ti'n rasanble pour selebre Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan Franse kot Auditorium Site bomaten. Sete Lasosyasyon Seychelloise des Enseignants de Français ki'n organiz sa aktivite. Pandan sa seremoni, plizyer ansenyan ti rakont zot parkour ki'n fer zot swazir sa karyer pour montre lalang Franse dan lekol. Après mes études, je n'ai plus du tout pratiqué le français jusqu'à mon départ en France pour ma carrière professionnelle de joueuse de volley-ball, où j'ai vécu pendant 9 ans. Mais je n'étais pas si catastrophique en matière de communication avec les autres. J'arrivais à me débrouiller quand même. C'était une expérience formidable et enrichissante, étant d'être sportive et de découvrir la culture française. J'ai eu l'occasion d'apprécier beaucoup la lecture. D'ailleurs, j'ai mon écrivain préféré qui s'appelle Laurent Gounelle. Et je faisais aussi des sorties au cinéma pour apprécier le cinéma français. À partir de cette expérience, je me suis dit, pourquoi ne pas aider les autres à apprendre le français ? Car je savais qu'il y avait ce manque ici aux Seychelles. Avan sa, bann envite ti gard en moman silans an memwar Madanm Irene Sinon, en ansenyan Franse ki'n desede en semenn pase. E zis apre sa, sa seremoni in deroul dan en latmosfer mizikal e vivan avek nouvo lim konpoze spesyal pour sa lokazyon par artis Franse Benjamin Piat, patron sa selebrasyon sa lannen. Prezidan l'ACEF, Williana Cassim, ki'n fek ganny reelekte pour en dezyenm manda, i dir ki sa lazournen i fer rapel rol vital ki bann ansenyan Franse i zwe dan prezervasyon e promouvwar lafrankofoni Sesel. L'ACEF, en collaboration avec un des enseignants volontaires de l'OIF, organise samedi prochain un atelier intitulé La lecture à haute voix. Cet atelier constituera la première étape d'un projet plus vaste, un concours national de lecture à haute voix prévu pour 2026. Un deuxième atelier est prévu autour du 15 janvier 2026, lors de la pré-rentrée scolaire. En collaboration avec Alliance française, l'ACEF travaille actuellement à la mise en place d'un échange linguistique et culturel avec une association des anciens enseignants en France. Ce projet pourra démarrer prochainement pendant les vacances d'avril en 2026. Enn bann pwen for sa seremoni ti en seri rekonpans ek pri. Bann manm komite egzekitif l'ACEF ki pe arete ti ganny onore pour zot dedikasyon. Bann ansenyan Franse ki'n pran zot retret in resevwar bann trofe an rekonesans zot servis. Bann lekol ki'n akonpli bann rezilta ekselan dan legzamen nasyonal Franse e evalyasyon DELF ti osi ganny rekonnet. Pandan son diskour, Direkter Zeneral pour Progranm Letid, Erica Derjacques Ignacio, in fer resorti lenportans ansenyan. Avec l'Association seychelloise des enseignants de français, notre ministère se sent également soutenu pour accompagner ses efforts dans l'enseignement du français. L'ASF est une courroie de transmission indispensable pour encourager, pour rendre compte des manifestations dans nos établissements scolaires pendant la semaine de la francophonie. Lo son kote, anbasader Lafrans pour Sesel, Anne Talino, in dir ki ansenyan i labaz propaz lalang Franse atraver lemonn. Ici, aux Seychelles, cette mission revêt une importance singulière, puisque le français est l'une des langues officielles du pays. Et c'est grâce à vous que de nombreux étudiants peuvent renforcer ou conserver leurs compétences en français, découvrir la richesse de la francophonie et s'ouvrir à d'autres cultures. Vous êtes les ambassadeurs de cette langue, de sa diversité et de son histoire. Ti annan performans mizikal par plizyer lekol primer ek segonder pour selebre sa lazournen. Nou kontinyen nou bilten. Ti dan en seremoni Eden Bleu ki Danny Faure Foundation ti organiz en seremoni pour donn pri bann ganyan ki ti partisip dan en konpetisyon zistwar. Sa konpetisyon, apele L'Océan, parti mon lavi, ti tenm ki sa fondasyon ti vin avek pour enspir sa bann partisipan pour ekri zot zistwar. Sa seremoni in fer dan kad travay sa fondasyon pour ogmant konesans lo lenportans e proteksyon lanvironnman lo lanmer. En fourset plastik, ti tit zistwar Elna Etienne Kumar. En fourset plastik. En fourset plastik in konpletman sanz mon lavi. Mon'n arive asiz lo en ban devan en ziz siprenm pour losean akoz en fourset plastik. Alphonse Groker, ou anba larestasyon akoz ou'n komet plis ki en krim anver losean e son bann sitwayen. Ou annan drwa reste trankil, nenport kwa ki ou dir i kapab e pou ganny servi kont ou ankour. Fransman, mon ti zis dan en sok ki mon pa'n vreman tann tou sa ki'n dir apre sa trwa pti fraz. Mon'n zis vwar mon lanmen ganny mete dan minot ki'n ganny fer avek kokiy, e dan lespas 30 minit, mon ti'n fini ariv dan en kaso anba lanmer, dan en mask spesyal ki'n ganny fer pour bann imen. Ou a krwar mon ti dan en rev. Mon ti sitan tromatize ki mon ti tonm dormi deswit, e ler mon ti fer levanter, lizour ti'n fer. Ver 8 er bomaten, en gard ti vin tir mwan dan mon kaso e met mwan dan en soumaren pour anmenn mwan ankour. Ti annan diferan kalite lespes maren ki ti pe asize lo bann ban ankour pour ekout mon ka. San tarde, mon ziz ti aparet e ti en reken marto. Son gard ti en tronpet byen long e byen fen. I ti anons larive mon ziz avek tou son lafors. Pan, pan, pan! Tou lespes maren e non maren, met zot debout pour larive Ziz Marto Siprenm. Sete avek sa zistwar ki Madanm Etienne Kumar in sorti premye I eksplike kwa ki'n ankouraz li partisip dan sa konpetisyon e ki mannyer i santi pour li sorti venker. Mon ti en pe soke, i premye fwa ki mon'n submit enn mon bann writings pour en konpetisyon parey sa enn ki la. E mon kapab dir mon vreman, mon kapab dir happy ozordi ki konmsi sa ki mon'n travay lo la avek tou mon leker in ganny sa rekonisyon ki'n gannyen ozordi. Apart from kontan ekrir an zeneral e zis anvi ganny sa sans pour en fwa konmsi submit en keksoz ki mon'n ekrir pour ganny zize pour en konpetisyon, mon'n santi ki i annan en mesaz enportan deryer sa zistwar ki mon pe dir e mon swe se ki i annan dimoun ava ganny sans lir mon pti louvraz ki mon'n fer e pour war sa leson ladan. E sa leson se ki nou bezwen en pti pe pli konsyan lo ki mannyer nou tret nou losean e vwar ki i annan konsekans pour nou bann aksyon, menm si i en pti keksoz ki nou pe fer, nou pa pe realize, i annan son keksoz ki vin avek. Sa konpetisyon ti ouver pour tou Seselwa ki annan plis ki 21 an e osi annan bi ankouraz dimoun ekrir zistwar orizinal ki ganny enspire par losean. Sis loter Seselwa in ganny swazir apre en prosesis evalyasyon endepandan ki ti ganny zize par bann profesyonnel. Zot ti resevwar zot sertifika ek en kado pour zot partisipasyon. Alain de Comarmond, ki sekreter board pour Danny Faure Foundation, i dir ki sa progranm i form parti stratezi fondasyon pour edik piblik lo lenportans protez e konserv losean. Sa i nou premye, ou kapab dir, konpetisyon pour bann adilt kapab enter ladan. E i en konpetisyon ki, si ou le, in stimulate en pti pe limazinasyon. Limazinasyon, creativity bann partisipan an relasyon avek losean. Akoz sakenn i annan en zistwar pour rakonte, ouswa i annan en relasyon avek losean, ouswa i konn en dimoun ki annan en keksoz ki'n arive, en event, ouswa menm dan zot konesans an relasyon avek losean. Pa zis pour ankouraz partisipasyon tou dimoun, me osi pour edik dimoun dan bann diferan fason. Sa fondasyon i annan lide kontinyen avek bann linisyativ parey a lavenir, me avek diferan tenm, me non pa zis losean. Lasosyasyon Cancer Concern Praslin in ganny kado en sonm larzan ki pou al anver proze pour annan en lospis Praslin. Sa larzan i sorti kot lasosyasyon Cancer Concern Mahé. Sa donasyon ti fer dan en pti seremoni kot restoran ek bar Pirog Praslin. I ti en sek lavaler 25 000 roupi ki lasosyasyon Cancer Concern Mahé ti ofer lasosyasyon Cancer Concern Praslin. Mon pran mon gran loner pour prezant ou sa sek. I fer de trwa an depi ki lasosyasyon Cancer Concern Praslin in inisye en proze pour annan en lospis ki pou benefisye sa pasyan ek son fanmir. Tyermenn lasosyasyon Cancer Concern Praslin, Tatiana Junieville, i dir sa larzan i en lot pa an avan pour fer akonpli sa proze. Nou main concern se ganny sa hospice pour ki nou bann dimoun ki pe soufer avek kanser dan zot bann dernyen moman lavi, i ava ganny en landrwa ki konfortab, en landrwa ki zot fanmir i ava la zot kote, e zot ava ganny sa swen e sa konfor dan zot dernyen moman. E nou menm nou, avek sa hospice, i pou fasil pour nou donn zot en pti vizit ki parfwa tandi ler zot kot zot, nou pa konnen pour dir zot malad. E zot reste elwanye avek lasosyasyon, me tandi ki ler nou konnen pour dir zot la dan hospice, nou la, nou osi nou port nou sipor, nou anmenn nou lankourazman, osi byen ki nou kapab counsel zot osi e counsel lafanmir osi en pe. Sa donasyon 25 000 roupi i sorti dan kontribisyon ki manm piblik ek bann lorganizasyon in fer anver lasosyasyon Cancer Concern Mahé pandan kanpanny kanser tete Pink October. Son tyermenn i Dinaz Van der Lens. Pandan sa letan nou'n anmas en kantite larzan, dimoun in donate, et cetera. E osi la nou pe al fini nou manda 3 an, e nou toultan santi nou bezwen travay ansanm avek Cancer Concern Praslin, e nou pa'n bliy zot, nou'n deside pour nou donn, ed zot dan sa proze, akoz nou believe dan sa proze ki zot pe fer. Landrwa ki'n ganny idantifye pour fer sa lospis i kot lopital Baie Ste Anne. Me i demann ankor bokou finans ek laranzman pour ki sa lospis i vin en reisit. Enn bann etidyan lekol lanmizik ki'n montre gran potansyel dan lanmizik, sirtou atraver zwe lanmizik klasik lo pyano, Lucas Martins, in resaman fer son premye performans solo devan en lodyans kot sa lekol. Sa i pou prepar li pou partisip dan en konpetisyon enternasyonal e osi pou odisyonn kot konservatwar lanmizik Lafrans e Langleter. Lucas Martins, aze 20 an, ti akonpannyen de son premye performans mizikal devan en lodyans par son lenstrikter lanmizik kot lekol lanmizik Kuniko Boniface. Dan sa performans mizikal ki ti ale pour anviron 45 minit, en seleksyon spesyal bann travay klasik ti ganny swazir, ki ti enkli bann gran konpozisyon sorti kot Chopin, Mozart ek Beethoven. Lucas ti perform senk morso e Madanm Boniface ti fer kat. Lucas ki annan paran Seselwa ek Franse e ki ne Lafrans, in grandi Sesel depi ki i ti annan 10 an. I ti konmans zwe pyano ler i ti annan 4 an, e apre kontinyen devlop sa pasyon pli serye pour lanmizik ler i ti annan 15 an. Mon pe plan pour mon al etidye an deor pour pyano menm, pour classical music. And sa i en fason pour mon kapab abitye avek en audience e pour anmenmtan partaz sa classical music for the first time avek en lodyans isi Sesel. Do you plan to study directly after this performance or in the next few years? Pa zis apre sa performans, but what we call a conservatoire, it's like a music university for practical music. E mon pe plan pour ale lannen prosen, e ozordi, it's one of my preparations. Lenstrikter lanmizik kot lekol lanmizik Kuniko Boniface, ki en Zaponnen, i dir ki Lucas i annan gran potansyel e i krwar i pare pour bouz lo prosen letap devan en lodyans enternasyonal. In the world, they have Chopin competition they are doing just now, and then also my students favor this song. And Beethoven is including for audition song. So this time, my students will try the two songs for audition. So he can try front of the audience how he can play. So this performance, before I was not planning, because I have one student, he wants to try the conservatoire. So, but he can get nervous when he was playing front of the audience. So that's why I have to give a chance to perform front of the audience. So that's why I planned this one. Lucas i anvizaze fer en lot performans pli tar sa mwan pour selebre Nwel, ki pou osi enkli lezot mizisyen, danser, santer e en gran lakoral. In annan en malfonksyon lo sistenm enn bann bis SPTC Vandredi le 21 Novanm 2025. Dan en kominike, SPTC in dir ki sa ti an rezilta en pti nonm pasaze ki ti ganny sarze de fwa ler zot ti tap zot kart bis pour pey zot tiket. SPTC dan prosesis pour donn ranboursman otomatik tou bann kart ki'n ganny afekte. SPTC pe demann bann dimoun ki pa resevwar zot ranboursman avan 4 er apremidi Lendi le 24 Novanm pour kontakte Departman Servis Kliyan SPTC pour plis lasistans lo nimero telefonn 4 32 52 52. Dan volleyball, match preparasyon pour nouvo sezon, City Ladies i bat ASU 3 set lo 1. Set skor i 25 lo 9, 20 lo 25, 25 lo 18 e 25 lo 20. Kote bann zonm, Neo Boys in bat Premium Spikers 3 lo 1 li osi. Set skor ti 21 lo 25, 26 lo 24, 25 lo 15 e 29 lo 27. Dan match Premier League ki'n swiv ozordi lo Stad Linite, Bel Air avek Anse Réunion in draw 1 lo 1. Lo Praslin, Light Stars avek Revengers, zot, zot in draw 0 lo 0. E apre, dan match Championship in zwe lo La Digue, La Passe in bat Bel Ombre 10 lo 0. Lo kote beach soccer, dan match lig ki'n zwe ozordi, klib Stormy Taka in bat Victoria City 7 gol lo 0. Nou kontinyen dan foutbol, lekip Pralinwa Côte d'Or in vin premye lekip pour donn Real Maldives son premye defet dan Premier League sa sezon. Yer dan match amitye, Côte d'Or ti de fwa dan lespas 13 minit dan dezyenm lanmwatye pour bat sa lekip Nor Mahé 2 lo 1. Lekip Côte d'Or an oranz ek lekip Real Maldives, toulede ti'n desann pour vin rod en viktwar. Real Maldives ti antet latab e pe fer vreman byen. Alors sa match ti pou vreman enn ki ti pou enteresan. Dan premye lanmwatye, lantouraz de lekip ti ase dezapwentan parski ti en premye lanmwatye kot ti napa gran keksoz e ti napa okenn gol. Me enn bann meyer sans Côte d'Or dan sa premye lanmwatye ti lo aksyon free kick MPP ki ti ganny sove par golkiper Madrid Adrien. Skor lafen premye lanmwatye ti termin 0-0. Boner dan dezyenm lanmwatye, lekip Real Maldives ti sorti en pti pe, sa lekip an blan sorti Nor Mahé la ti vwar Marlon Rose ki donn en pas avek Jocelyn e li avek en zoli lesey, i fors golkiper Jean-Paul Lesperance met en bon parad dan gol Côte d'Or. Skor ti ankor touzour 0-0 dan sa rankont e Côte d'Or ti ganny en lot sans apre sa, plito en half chances lo en fot defansiv Real Maldives ti ava kapab kout sa lekip ser, me bann atakan Côte d'Or pa ti kapab vwar target. Ankor apre sa, dan 60yenm minit, lo ankor en vilen fot defansiv lekip Real Maldives, Côte d'Or sa fwa si ti pou kapitalize. Côte d'Or ti ganny en lot sans kot Real Maldives i fer fot defansiv e la bann atakan Côte d'Or i kapitalize avek golkiper Madrid Adrien ki ti'n kit son laliny gol. Zwer Malgas Mami i fer konte sa enn avek en lob. Côte d'Or i pran lavans 1-0 dan sa match. Ti annan lespwar ki ti pou annan ankor plis gol dan sa enn rankont apre ki Côte d'Or ti'n ouver skor parski Jocelyn ti reponn pour Real Maldives lo en free kick ki ti pas zis akote. Match ti ankor gran ouver ziska ki Côte d'Or ti reisi double skor dan 77yenm minit atraver MPP. La ti en zoli zwe lekip dan kare kot sa zwer i kapitaliz ankor enn fwa lo en fot defansiv Real Maldives, letan ki MPP in esap markaz, skor ti'n ariv 2-0 pour lekip Côte d'Or, zot ti lo semen fer zot dezyenm viktwar sa sezon dan Premier League. Me lekip Real Maldives ki'n fer tre byen ziska ler sa sezon, zot ti lo semen ganny zot premye defet dan lig, e la, lo en free kick dan 80yenm minit, Jocelyn Fenesoa i fer skor vin 1 lo 2. Sa ti plizoumwen gol konsolasyon pour Maldives parski zot pa ti reisi trouv en gol egalizasyon. Lekip Real Maldives i perdi 2-1 kont Côte d'Or, donk zot gout zot premye defet dan Absa Premier League pour sa sezon. Toudmenm, zot reste antet klasman avek 9 pwen apre kat rankont, e Côte d'Or li in mont trwazyenm lo 7 pwen. En viktwar merite, ankor en keksoz ki nou ti pe rode. Ou konnen akoz in en pe difisil sa dernyen letan ki nou'n perdi en game avek Saint Michel isi home, nou'n draw en game avek Bazar home. Me mon krwar sa viktwar ki nou'n gannyen avek Maldives, en viktwar merite akoz i pou boost up lekip moralman, fizikman, e tou pou vini, mon krwar, apre. Mon krwar tim pou ganny sa lelan apre. Mon kad teknik, nou'n al fortman, sirtou nou head coach, Coach Bara, nou'n al fortman ek zot. Fodre nou sanz nou zwe dezyenm half. Annou arete asize, fodre nou home, annou al rod en gol. Enn a vini, de a vini. E i dir zot fodre zot pli motive tou. Sa ki mank nou en pti git nou. Mon krwar nou tro konfortab. Defwa nou pe zwe home, be mon krwar fodre nou sanz nou lapros, sirtou ler nou zwe home. Akoz sezon pase in koumsa li. Bokou nou game home nou'n perdi, me plis nou game away ki nou'n win. Be nou bezwen sanz en pti git nou lapros, fodre nou pe ganny nou maximum nou bann game, akoz plis nou bann game sa premye round i home. Fodre nou pe mars pran nou game home sirtou. Performans i pa move, sirtou ler nou pe get kondisyon letan, wi, letan i pour tou le de tim. Me selman nou konnen pour nou en pti pe dezavantaze. Mon krwar nou byen zwe, nou ti pe rod bann set piece menm pour nou kapab sey convert. Parey nou gete la, sa goalkeeper in fer en save akrobatik, en sans. Nou ti kapab score avan li, ti pou donn en lavantaz pour nou kapab tenir boul plis nek nou, be selman in ganny sans score avan nou, prezan nou bezwen tay deryer score, e nou kapab met enn kanmenm lo tar. E finalman, lekip Foresters i fer son dezyenm viktwar dan kat match kont lekip St Michel, sa i dan Premier League ABSA, lo skor 3 lo 2. Dan match ki ti zwe yer lo Stad Linite, St Michel in sibi dezyenm defet dan kat match li osi, apre en viktwar e fer en match draw. Lekip St Michel ti antre dan sa match yer avek bi pour rod en dezyenm viktwar dan Premier League ABSA. En viktwar ki ti pou sirman aranz zot pozisyon lo latab lig. De lot kote, lekip Foresters ki ti'n perdi son dernyen match kont lekip Bel Air semenn pase, zot osi zot ti'n antre dan sa match avek bi pour ranport 3 pwen. Pour zot osi, sa ti pou rearanz zot pozisyon lo klasman. Le de lekip ti al tet a tet avek kanmarad, me sete Foresters ki ti annan kontrol dan sa match lo komansman, avek Colin Bibi dan milye laplenn ki ti pe kontrol zwe e distribye byen boul, ofansivman, menm defansivman, pour entersepte bann pas ki ti pou met Foresters dan danze. Foresters pa ti tarde pour ouver skor dan 17yenm minit, ler okenn defander St Michel pa mark Brandon Labrosse, son shot i bat keeper Vengadasamy pour premye fwa dan sa match, la Foresters i pas devan 1 gol lo 0. St Michel ti reponn avek en latak apre kick-off, me latet Kennedy i pas par lao bar. Dan 20yenm minit, Foresters i double zot lavans ler Kazim Adeyeri i skor lo en zoli lesey first time, pas vin 2-0 apre selman 20 minit zwe. St Michel ti seye pour rod en fason pour antre dan sa match, me ti pe mank zot sa bout finisyon pour fer sa diferans. De lot kote, lekip Foresters osi ti kontinyen lo latak, me zot osi zot finisyon ti pe let zot down, konmdir Angle. En legzanp lo lesey Tahiana, son shot i pas zis akote. Sa skor 2-0 ti reste ziska finisyon premye lanmwatye. Ti annan ankor 45 minit foutbol pour zwe, e si St Michel ti pou rod en fason pour zot sey menm pran en pwen dan sa match, sa dezyenm lanmwatye ti pou sa moman ki zot ti pou bezwen reaziste. Foresters ti reste sa meyer lekip ofansivman akoz Labrosse ti pe toultan war semen pase dan defans St Michel. Me lo son bann cross, son bann koleg pa ti pe kapab fer sa diferans. En legzanp lo sa en aksyon. Lo bann sans ki St Michel ti gannyen, zot ti vin pre, me sa pa ti zanmen ase dan en match foutbol. En legzanp lo sa en aksyon lo shot Hubert Jean. Bann lesey St Michel ti pey fre akoz dan 83yenm minit, Henningso ti fer en bon kontrol e apre met boul dan file pour redwir skor pour fer vin 2 lo 1. St Michel ti war en pti lespwar, me Foresters ti reponn 3 minit pli tar, ankor en fwa Brandon Labrosse i enplike dan aksyon, ler i pase lo lezel drwat e lo son sant, i pa ti lot ki ansyen zwer St Michel, Jean-Yves Ernesta, ki skor kont son ansyen lekip pour met Foresters devan lo skor 3 lo 1. Dan bann letan adisyonnel, refri Emile ti sinyal en penalti ler ki Adrien Noirot i fer en fot lo zwer St Michel. Ron Barbe pran son letan e bat keeper Felino pour redwir skor ankor en fwa pour fer vin 3 lo 2. Sa skor ti reste ziska souflet final e Foresters i ale pour ranport sa match. Performans ozordi pa'n tro satisfe ozordi, en. Ni premye half, ni dezyenm half, me selman sa ki pli enportan ozordi se sa rezilta. Nou ganny sa game 3 lo 2. De viktwar, de defet lo latab la, en pti pe, ki sa i vedir pour Foresters? Wi, definitivman, semenn pase, selman nou perdi en match skandal, en, akoz personn pa'n kapab prouv ek nou sa boul ki Bel Air in sot la ni. Pour mwan, en gol nanm, en gol ki pa'n zanmen reziste. Me selman nou ti pe settle pour en draw, me selman pour refri ofisyel pran desizyon koumsa, dernyen minit pour fer nou perdi sa match. Me selman ozordi nou'n bounce back avek en viktwar. E en pti pe dan finisyon dezyenm lanmwatye, St Michel in antre en pe dan match, zot in kapab met de gol, me selman zot in tenir zot lavantaz en pti pe la. Kwa ki pa'n marse dan dezyenm half? Wi, Foresters nou'n plito konmsi les St Michel annan boul, drop deryer, sa nou pa'n tro kontan, akoz nou santi nou ti kapab kontinyen dominasyon. Me selman sa bann keksoz nou ava aranze dan training. Letan ou pe gete performans premye half ti vreman dezapwentan e ti napa lanvi partisipe. E nou concede de gol dan lespas 15 a 20 minit. Apre nou trouv en montanny pour nou sirmonte, be in fini tro tar. Petet vre ekip in tarde antre dan match, la lo latab ou annan en viktwar, en draw, e sa i fer ou dezyenm defet. Petet la ki mannyer pour retourn back lo drawing board pour reaziste lekip? Wi, li pou difisil, akoz letan ou pe gete bann lekip ki ti pre ek nou pe ganny game, nou, nou pe perdi, be mon krwar lekip pa konsyan sa, oubyen kekfwa zot krwar nou pou catch up apre, be selman i pou difisil. E vwala, se avek sa reportaz ki nou ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon kontinyasyon zot wikenn. Pase bonn sware.